Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри театрсем черетлӗ сезона уҫаҫҫӗ. Чӑваш Ен кире пукане йӑтакансем Раҫҫейри пӗрремӗш кубока кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри пахчаҫӑсем 900 грамма яхӑн таякан панулмисем ӳстереҫҫӗ. Раҫҫей предпринимателӗсен ҫӗнӗ условисенче ӗҫлеме хӑнӑхмалла. Бизнеса вӗсен Европӑн санкцийӗсене пӑхмасӑр аталантарма тивет. Паян экономикӑри ҫивӗч ыйтусене Раҫҫей Патшалӑх Канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Патшалӑх Канашне Владимир Путин Президент ертсе пычӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусенчен пӗри – Анӑҫри ҫӗршывсем Раҫҫее хирӗҫле йышӑннӑ санкцисем. Тӗлпулӑва хутшӑннисем чикӗ леш енчен кӳрсе килекен таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарасси пирки калаҫнӑ. Кремльти тӗлпулу умӗн республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑш пайне 3 миллиарда яхӑн ӳстересси ҫинчен калакан саккуна алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унта экономика ҫӗнӗ условисенче аталаннине те шута илнӗ. Российских компаний в этой связи. Шупашкарти Петров урамӗнчи ишӗлме пуҫланӑ тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансене Ленин проспектӗнчи 35 Б, Шевченко урамӗнчи 31-мӗш ҫуртсене вӑхӑтлӑха куҫарнӑччӗ. Паян вӗсене влаҫсем Герман Лебедев ячӗллӗ лицей общежитине куҫарасшӑн пулчӗҫ. Инкеке лекнисем каллех кӑмӑлсӑр. Граждан урамӗнчи 54-мӗш ҫуртра Герман Лебедев ячӗллӗ лицей общежитийӗ вырнаҫнӑ. Хӑҫан-тӑр унта студентсем ыр курса пурӑннӑ. Халӗ вара Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртран ирӗксӗр куҫма тивнисен. Ҫапах та вӗсем уйӑрнӑ пӳлӗмсен хӑтлӑхӗсемпе кӑмӑлсӑр. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле списокран хӑйсене кӑларса урӑх адреспа пурӑнмалли кӗтес тупса пама ыйтаҫҫӗ. Так, Сорковойӗнче эсӗ. Сорковойӗнче. Халь каймалла сирӗн унта. Ага. Кайӑр та кунта ҫӗр унта пиҫӗх пур, кровать пур сирӗн унта. Пурте пур хӗрачи, анчах килмелле хӗрачине. Хӗрачи унтах юлчӗ халь. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни этажра кухня, туалет пур. Анчах та пӳлӗмсене юсамалла. Хӑш-пӗр ҫӗрте мачча ишӗлет, стенасем шӑтӑк е алӑксем аран тытӑнса тӑраҫҫӗ. Соседи, пойдемте мыться! Ҫӑвӑнмалли пӳлӗм аялти хутра вырнаҫнӑран ачаллӑ ҫемьесен тертленмелле пулӗ. Ҫитменнине кунта юсав ӗҫӗсем хӑҫан вӗҫленесси паллӑ мар теҫҫӗ. Кунти электричествӑпа шывшӑн тарифпа килӗшӳллӗн тӳлеме хистенӗрен те вӗсем кӑмӑлсӑр. Общежитире пурӑнмалли кӗтесе вӗсене малтанхи пӳлӗмсен лаптӑкне шута илсе уйӑрманни те пӑшӑрхантарать. Ытла тӑвӑр теҫҫӗ. Анчах та Ленин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Николай Прокопьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Регионта ҫак ҫурт тӑрӑх чрезвычайлӑ лару-тӑру тухнӑ тесе йышӑннӑ. Ҫавна шута илсе 68-мӗш саккунпа килӗшӳллӗн ҫак общежитири пӳлӗмсен лаптӑкӗ вӑхӑтлӑха пурӑнма юрӑхлӑ. Кӗҫех вӗсене юсаса пӗтерме шантарчӗ. Аса илтеретпӗр, Петров урамӗнче тӑххӑрмӗш ҫурт тӗлӗшпе сиксе тухнӑ чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва татса пама 180 миллион тенкӗ кирлӗ. Экспертсен комиссийӗн йышӑнӑвӗ пулман-ха. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов, Республика. Паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен тата вырӑс драма театрӗсем хӑйсен черетлӗ сезонне уҫрӗҫ. Шӑп ҫак самантра трактор тӑвакансен керменӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Иовлев хайланӑ «Пирӗн атте авланать» пӗрремӗш пьеси тӑрӑх лартнӑ комеди премьери пырать. Кӑнтӑрла вара куракансем Иосиф Трер лартнӑ «Чӗрӗ сӑмах» спектакльпе киленчӗҫ. Ҫӗнӗ спектакль питӗ хӑйне евӗрлӗ пуҫланать. «Чӗресас» пьеса авторӗ, спектакле лартаканӗ Казахстан Республика культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Иосиф Дмитриев Трер курма килнисене спектаклӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫине еплерех пӑхмалли ҫинчен ӑнлантарса пачӗ. Премьерӑна килнисенчен нумайӑшӗ аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсене тӑнласа илме кӑшт йывӑртарах та пулӗ. Анчах хӑрама кирлӗ мар. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем «Чӗресас» спектаклӗн тӗп ыйтӑвне тӗплӗн уҫса пачӗҫ. Ҫӗнӗ кун акни шӑтма вӑхӑт ҫитсен, ҫӗн кун умне хура ҫӗр айӗнчен хӗвел калчи пулса, хӗвеллӗн сарӑлса хӑюллӑн чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ тухӗ. Акӑ вӑл тӗп сӑнар, поэт. Ӑна Сергей Никитин вылять. Ҫак сцена ҫинчи пӗр поэтра пьесӑри тӑватӑ сӑнар: Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Митта Ваҫлейӗ тата Геннадий Айги. Поэт ҫумӗнче яланах ӑна ҫырма пулӑшакан музӑсем. Вӗсенчен пӗрне тата савни сӑнарне Наталья Шамбулина вылять. Вӑл сӑнар пирки уйрӑм калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн эпӗ те тата тепӗр 13 ҫын сцена ҫинче ҫав поэтпа пӗрле, Сергей Никитин сӑнарӗсемпе пӗрле пурӑнакан ачасем, эпир ӗнтӗ артистсем, эпир пурте ҫав сывлӑшӑн, поэтӑн чунӗн. мӗнле каламалла, пайӗсем пулса тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир музӑсем те, ҫав вӑхӑтрах эпир ҫынсем те, юлташӗсем те, арӑмӗсем те, халӑх ҫав вӑхӑтрах эпир. Ҫавӑнпа та уйрӑм калама пултараймастӑп. Иосиф Дмитриев спектакле хӑйне евӗрлӗ хатӗрленӗ. Унта музыкӑпа сӑвӑ ҫырулӑхӗ урлӑ чӑваш халӑхӗн чи сумлӑ поэчӗсен пурнӑҫне сӑнласа палӑртать. Артистсем вара пӗр харӑс хор вырӑнне пулни, уйрӑм сӑнарсене те выляни тата йывӑр ташӑсене ташлани пушшех те тӗлӗнтерет. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов. Чӑваш наци библиотекинче кӗнеке пуянлӑхӗпе ҫеҫ мар, панулмин ҫӗнӗ сорчӗсемпе паллашма пулать. Авӑн уйӑхӗ вӗҫлениччен кунта тӗлӗнтермӗш панулми курав ӗҫлет. Кӗнеке ҫӳлӗкӗсенче вырнаҫтарнӑ пухмачсене кӗртсе ӗлкӗреймен-ха чӑваш мичуринцисем шутласа кӑларнӑ панулми ячӗсене. Антоновка, Анис, Бравинка, Штрейфлинг йышшисем кивелнӗ ӗнтӗ. Вячеслав Никифоров хӑй сыпӑнтарса 100 тӗрлӗ панулми ӳстерсе пӑхнӑ. Ҫавӑнпа чӑваш ҫимӗҫӗсем Европӑринчен сӗткенлӗхӗпе, тутипе чылай чаплӑрах пулнине палӑртать. Кӑҫалхи ҫул пек ӑнӑҫлӑ ҫул пулман. Яланах пирӗн ҫемьесем пулман ҫулсем нумай пулнӑ. Вот кӑҫал кӑҫтавахан урамра та туллиех унта палмисем. Сливӑсем анчах сахалтарах пулса кӑҫал. Вишнисем те нумай. Ҫырлаллисем, хӑмла ҫырли, хурлӑханӗ, ытти ҫырласем мӗнле каламалла ҫӳретпӗр вӗсем тӑрӑх. Вот жалко тепӗр чухне куҫҫуль тӑкӑнать куҫран. Ӳстерепӗр, ӳстерепӗр те сутма пултараймастпӑр, ниҫта та хума пултараймастпӑр. Пахчаҫӑсем панулмисем ҫӗрнипе тарӑхаҫҫӗ. Курава килнӗ ӑстасем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуллахи, кӗрхи, хӗллехи сортсен уйрӑмлӑхне шута илмелле. Ҫӗр лаптӑкӗ пӗчӗк пулсан пӗр улмуҫҫи ҫинче сакӑр-тӑхӑр тӗрлӗ панулми сыпӑнтарса ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Ҫак сӗтелсем ҫине пӑхсассӑн питех те тӗлӗнмелли япаласенчен пӗри вӑл богатырь сорт. Иванов Порфирий, Николай Порфирьевич хӑйӗн панулмийӗпе тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. 870 грамм кашни панулми таять паянхи кун. Чӑнахах та ку тӗлӗнтермӗш. Унтан эпир анчах каларӑм ӗнтӗ, Ильинка ялӗнче учитель ӗҫ учителӗ Груша ҫине панулми сыпса тӗлӗнтермӗш туса кӑтартрӗ. Не ӑна Владимир Мичурин та ку таранччен туса кӑтартайман. Пӗр ҫул вӑл груша пек пулать, а тепӗр ҫул вара яблоко грушӑна кутӑнла туса кӑтартать. Ӗлӗк-авал колхоз сачӗсенче курав ирттернӗ вӑхӑт пирки аса илекен чылайӑн. Ун чухне тӗрлӗ ӳсен-тӑран, пахча ҫимӗҫ сорчӗ, вӗсене ӳстермелли майсем пирки ыйтса пӗлме май килнӗ. Библиотекӑра йӗркеленӗ куравра та Чӑваш Енри пахчаҫӑсемпе сад ӑстисен пӗрлешӗвӗн тусӗсем кашни кун улмуҫҫисене тӗрӗс пӑхма, ҫӗнӗ йышши сортсене ӳстерме вӗрентӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Раҫҫейӗн ҫамрӑк патриочӗсем 5 кун Урал тӑрӑхӗнче ӑмӑртмалла чупрӗҫ тата пӑшалтан печӗҫ. Оренбург хулинче пынӑ Атӑлҫи Зарници ҫарпа паттӑрлӑх вӑййине Чӑваш Республикин команди те хутшӑнчӗ. Спортпа туслӑ мар ачасем кунта хутшӑнма тивӗҫ мар. Ӑмӑртура лайӑх кӑтартусем тумалла. 1000 метр кросс чупмалла, шывра эстафетӑпа ишмелле, пневматика винтовкинчен пемелле, стройпа утмалла, граната пемелле тата ытти те. Атӑлҫи Зарници ҫарпа спорт вӑййисен финалӗ иккӗмӗш хут ӗнтӗ Оренбургра иртет. Кӑҫал Атӑлҫи федераци округӗнчен унта 14 регион хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин чысне Шупашкарти 28-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем хӳтӗлерӗҫ. Чӑваш командин тӗп тренерӗ Луиза Ласточкина пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑн малтан вӗсем республикӑри Зарницӑра 24 команда хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. Ҫак салтак тумӗсене тӑхӑннӑ ачасем мӗн пӗчӗкренех пакун ҫакса ҫӳрекен специалистсен ӗҫне кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем ҫар ведомствисенчи хӗсмет пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах унччен ҫамрӑксен хӑйсем мӗн пултарнине ӑмӑртусенче кӑтартмалла. Кӑҫалхи Атӑлҫи Зарницӑра Оренбург ачисем вӑр-вартарах. Иккӗмӗш вырӑна кӳршӗ Пушкӑрт Республики тивӗҫрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Пензӑпа Чулхула облаҫӗнчи ҫамрӑксем. Чӑваш команди вара чи лайӑххисен теҫеткине кӗнӗ. Ҫакӑ, паллах, питӗ лайӑх кӑтарту. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Юлия Важенина. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума халалласа республикӑра пуян та анлӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Паян Шупашкарти пӗрремӗш гимназире вӗренекенсем тӗнче класлӑ спорт мастерӗпе Алексей Германовпа тӗл пулчӗҫ. Шкул ачисем спортсменӑн ҫитӗнӗвӗсемпе паллашрӗҫ, каччӑ йӗркеленӗ мастер-класа хутшӑнчӗҫ. Нумаях пулмасть Мексикӑри Канкун хулинче спорт аэробики енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатне пирӗн ентеш хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Шупашкарти политехника институтӗнче вӗренекенскер командӑри юлташӗсемпе пӗрле «Гимнастика ташши» номинацире пухмача ылтӑнпа пуянлатнӑ. Шупашкар каччин пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ мар ку. 2012 ҫулта та вӑл тӗнче чемпионатӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн каччӑ кӑҫал ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк халӗ тренер тивӗҫне пурнӑҫлать. Чемпион республикӑри спорт аэробикин федерацийӗнче тӑракансемпе тренировка ирттерет. Паян вӑл шкул ачисем хушшинче ирттернӗ мастер-класс та ҫамрӑк ӑрӑва ҫитӗнӳсем патне талпӑнма хавхалантарчӗ. Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче сывӑ пурнӑҫа килӗштерекенсене наци кросӗ старта чӗнет. Чӑваш Енре ӑмӑрту кашни хулапа районта пулӗ. Сумлӑ мероприятин чи ҫивӗч ыйтӑвӗсене паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Наци кросӗ чупу тӗп хуламӑрта 11-мӗш хут иртет. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх вӑл Шупашкар кӳлемӗшӗнче иртӗ. Юр уйӗнче вара культура мероприятийӗсем йӗркелӗҫ. Калӑпӑр, 11 сехетре кросс чупакансем пурте ирхи зарядкӑна хутшӑнма пултарӗҫ. Хальхинче ӑна Елена Николаева Олимп чемпионки ертсе пырӗ. Ҫакӑн пек анлӑ ҫӗнӗлӗхсем район шайӗнче те ирттерессе шанса тӑратпӑр эпир. Район шайӗнче каларӑмӑр ӗнтӗ хамӑр пӗтӗм специалистсене. Паллах, ҫак пысӑк чупӑна уҫнӑ май район шайӗнчи спортсменсене хутӑштармалла, явӑҫтармалла, вӗсене районти шайӗнчи ҫынсем пурте пӗлмелле. Шӑп 12 сехетре старт пулӗ. Ӑмӑртӑва пур ҫын та хутшӑнма пултарать. Кашни ушкӑн тӗрлӗ дистанцире тупӑшӗ. Ача-пӑчапа аслӑ ӳсӗмрисем пин метра чупӗҫ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем 82 ҫухрӑм, каччӑсемпе хӗрсем 2000 4000 метра парӑнтарӗҫ. Кӑҫал пирӗн кросс наци ирттернӗ вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхсенчен вӑл пӗри ВИП-забег ирттерни. Вӑл ВИП-забегра пирӗн кӑҫал ытти ҫулсенче эпир ВИП-забега ирттереттӗмӗрччӗ 2014 метр тӑршшӗ дистанцинче ирттертӗмӗрччӗ. Сочи Олимпиадӑна халалласа ирттернӗ пулнӑ ҫак ВИП-забега. А кӑҫалхи ҫул эпир ирттерме палӑртрӑмӑр. 2015 метрлӑ дистанци пулать. Ҫак дистанцине эпир ирттеретпӗр ҫитес ҫулта иртекен Шупашкарта Европа шайӗнчи чемпионат, команда чемпионачӗ пулнине халалласа ирттеретпӗр ҫакӑн пек пысӑк чупуна тетпӗр ӗнтӗ. Наци кросӗн ҫӗнтерӳҫисене дипломсемпе медальсем тата кубоксем кӗтеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти спорт уявне 16 пинрен кая мар ҫын килессе шанаҫҫӗ. Пӗтӗм республикипе вара сахалтан та 60 пине яхӑн ҫын старта тухасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗрлӗ регионти кире пуканне йӑтакансене йышӑнать. Вӗсем Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Республикӑри пӗрлештернӗ команда сумлӑ ҫак ӑмӑртӑва хӗрӳ хатӗрленет. Гиннесс кӗнекин рекордсменӗ, Европа тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ Борис Глинкин патне ҫӳрекенсемпе Регина Кубайкина тӗл пулчӗ. Канада, Бразили, Австрали, Ҫӗнӗ Зеланди ҫӗршывӗсенче кире пуканӗ йӑтасси анлӑ сарӑлса пырать. Раҫҫейре ку енӗпе Ҫӗпӗрте пурӑнакансем малта пыраҫҫӗ. Омск, Тюмень, Томск облаҫӗ, Санкт-Петербург кире пуканҫисем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫапах та Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче чӑваш спортсменӗсем йышлӑ пулнине палӑртмалла. Вӗсем шкул студент саккинченех ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫак спорт тӗсӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштаракансенчен пӗри Борис Глинкин. Вӑл Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ҫамрӑкӗсене спортра хӑйсен ҫулне тупма пулӑшать. Авӑн уйӑхӗнче «Спартакра» иртекен ӑмӑртура чӑваш кире пуканҫисем ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Чи вӑйлӑ ултӑ команда шутне кӗмелле. Ку соревнование 30 ытла регионтан 200 яхӑн спортсменсем килес. Вӗсем хушшинче тӗнче тата Европа чемпионӗсем, рекордсменӗсем. Ҫак турнир хыҫҫӑн Раҫҫей командине суйласа илеҫҫӗ. Шанас килет, ҫак ӑмӑртӑва пирӗн чӑваш атлечӗсем те лекес пуль тесе. Иван Кривов академире вӗреннӗ вӑхӑтрах кире пуканӗ енӗпе спорт мастерӗ пулма тивӗҫнӗ. Раҫҫей кубокӗнче икӗ категорире вӑй виҫесшӗн – ирӗклӗ майпа тата вӑрӑм тапхӑрта. Чӑваш Республикине мала кӑларма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, лайӑхрах результатсем кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Кашни кун тренировкӑсем тӑватпӑр ӗнтӗ. Ку спорт ӗнтӗ арҫынна арҫын пулма мӑнта пурнӑҫра ура ҫинче тӗреклӗ тӑмашкӑн ҫитӗнӳсе ӗмӗтсене ӗмӗтленме пулӑшать. Чӑваш командинче пурӗ 15 каччӑпа хӗр. Кӗҫех Магнитогорскран вӗр-ҫӗнӗ сертификаци тунӑ 48 кире пуканӗ илсе килме палӑртнӑ. Ӑмӑртури тӳресем Раҫҫейри хуласенчен пулӗҫ. Ҫавӑнпа ҫӗршыври чи пултаруллӑ та ӑста кире пуканҫӑсен ӑмӑртӑвӗ хӗрӳ иртессӗн туйӑнать. Унта хутшӑнакансенчен Гамбургра иртекен тӗнче чемпионатне кайма суйласа илӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.